Ал эфирді күні кеше бетперделі үміткер қабылдаған меруертпен жалғастырамыз. Келіңіз. Я, кеше алғашқы кездесулеріңіз қалай өтті? Өте керемет өтті, жақсы өтті. Әңгіме айтып, қаз өзі келсе бірге айтып берейік. Келді деп ойлайсыз ба? Я, келді деп ойлайсыз. Онда шақырайық, келіңіз. Қош келдіңіз. Саламатсыз. Қалайсыз? Шүкір, аман есен. Бүгін шешеміз, иә? Бетпердені. Жоқ, бүгін шешпейміз. Қойыңызшы. Мен бүгін солай ұйқыдан тұрған кезде бүгін бетпердесін шешет деп тұрдым ғой. Қателескесіз қонды. Мәссаған. Онда былай істейік. Камераны әлде қатысушылардың барлығы бірақ көріп алды ғой. Иә, барлығы көріп алды. Камера өшіп тұр деп ойлаймыз, бірақ ойламаймыз. Сіздің маскаңызды шешеміз. Жоқ, шешпейміз.